kata pengalo-ngalo, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Meriah ukurta, ipersada Dibata ka kita kerina selaku keluarga ras ringring i bas kula ni Kristus. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo enda banci kari sinin i bas kategorial Moria, Mamre, bage pe ras PJJ. Kata penaruh kerna Minggu UM. Kebaktian Minggu UM enda em jadi dalanta pepaguhi kinisadanta gereja-gereja anggota UM i belang-belang doni enda. I ja kita kerina irakut jadi sada selaku kula ni Kristus, janah geluh ngendesken dirinta dalanken misi Tuhan si holistik ras bersama. I bas ibadah Minggu UM sekali sisehken kari persembahan khusus guna dana aksi bersama i bas tantangen ras pergegehi turang seninanta i bas ngalaken tantangen kegeluhen rikutken perbeben si paksana engkenai kerina bangsa i doni enda. Yesus lit i bas dirinta masing-masing, e maka gerejanta secara institusi ras dirinta selaku gereja idilo jadi dalan Yesus nehken keleng ate, jadi teman si mereken cuping si metegel ras pusuh si melias, nandangi pusuh si linon teriluh i tengah gelapna perbeben nggeluh. Pendilo Dibata enda pe ertujun gelah geluhta tetap turah erbuah i bas kegeluhen si payo. Arah kebaktin Minggu UM sekali enda, radu ras kita mindo gegeh ras kepentaren man Dibata, gelah tetap paguh ukurta ngikutken Tuhan dingen nehken keleng ateNa man doni enda. Alu mehamat perpulungen tedis. Mari dage siendeken Kitab Ende-endenta nomor 325, bagian 1. I bas gelar Dibata Bapa, si nempa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Jesus, si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Tapi aku kuendeken kap puji-pujinku man baNdu. Kubahan me persembahenku man baNdu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken. Sebab i bas Kam nari kap rehna keselamaten, Tuhan. Juna 2 ayat 9. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 263, siendeken kari ayat 1. Perpulungen enggo banci kundul. Berita kerna keleng ate Dibata. Kiniulin ras keleng ate Dibata teridah i bas kerina tinepaNa. ItepaNa doni enda jadi ingan kegeluhen si mehuli man kerina tinepa. Jenari iatanken Dibata kita manusia ngaloken kemulianNa, erkiteken meherga kal kita kerina i bas mataNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakenlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Keleng ate Dibata man doni enda teridah i bas kerehen Jesus Kristus ku doni enda. Nggit Ia meteruk dingen musil, gelah arah keteruken ras kemusilenNa jadi mehaga kita manusia. Jesus ngangkatken kita arah keteruken ukur ras perbahanenNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakenlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Keleng ate Dibata teridah i bas Ia ngangkatken kita, i bas Ia ndilo kita jadi temanNa maba tuah pasu-pasu man doni enda. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakenlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Muliakenlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Muliakenlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Adi siperdiateken pusuh ras perdalanen geluhta, siinget nge ndia maka dirinta enda masing-masing e me gereja Tuhan, si jadi dalan Dibata nehken keleng ateNa man jelma si nterem, paksa teneng ibenaken. Kita enda e me surat Kristus, si itulis labo alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si mada kegeluhen. Adi sitare ku bas perukuren, pengerana ras perbahanenta, tambah nge penandai kalak si deban nandangi Dibata arah dirinta. Tuhu ndia tutus ateta ngelaken keleng ate Dibata si enggo ijujurkenNa arah dirinta man jelma si nterem, paksa teneng ibenaken. Marilah siakuken dosanta man Dibata arah ende-endenta nomor 304, siendeken ayat 1. Perpulungen asa bancina ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Dibata kap si nepa kita dingen mereken kegeluhen si mulia ras mehaga man banta. E maka berelah dirinta tetap ipelimbarui Dibata, gelah sieteh kai si benar, si bujur, si mulia, ras kai si sempurna. E maka nina Tuhan Jesus man bandu, Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu. Jesaya 44 ayat 22. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 269, siendeken ayat 1. Perpulungen enggo banci kam kundul, gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, si buat i bas Kitab Amos 5 ayat 6 seh 14, jenda kari sibacaken secara antiponal. Kami si dilaki kari mulai ayat genap, kam si diberu ayat ganjil seh ku ayat 14. Amos 5 ayat 6 seh 14, bagenda kata Tuhan, "Dahilah Tuhan maka kam nggeluh, adi lang, desken api sigurlah me Ia, maka meseng ibahanNa bangsa Israel, meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa." Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang Kartika ras bintang Timur isalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi, ilebuhNa lau lawit, jenari iamburkenNa ku doni, gelah e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna iradaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu janah ipaksandu ia mereken pagena, e maka aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa, enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si lakokenndu. Kalak bujur itindihndu, ngalo duit sisip kam, janah iolang-olangindu kalak si musil maka ola datsa kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage sip saja kalak pantas, sabap paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage, Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si katakenndu rusur. Terjeng jenda kata Dibata, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, sope lenga kita ngaloken Kata Dibata i bas minggu si badia enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, mari ertoto kita. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur, malem ate kami nggeluh i bas kekelengenndu, sebab i bas keleng atendu kap kami banci ndalani kegeluhen enda, janah kami pe iberekenndu kesempaten guna nggeluhken geluh kami i bas wari enda. O Tuhan Dibata, metedeh kal ate kami nandangi katandu, ngerana Kam man kami kerina anak-anakndu, GBKP Runggun Cibinong, bage pe si naksiken channel YouTube GBKP Runggun Cibinong enda gelah arah ia megiken katandu kerina pe banci jadi pasu-pasu, jadi gegeh man bana sekalak-sekalak. Kemahenndu dem alu keterbatasen, pasu-pasu ia, bereken kuasa alu pembabai Kesah Si Badia, gelah ngasup ia petangkas kebenaren katandu man kerina perpulungenndu. Bujur Tuhan, enda me pertoton dingen pengarapen kami, i bas Kristus kami erlebuh. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta minggu enda, minggu UM, United Evangelical Mission, tanggal 14 Juni 2020, ibuat i bas Matius 12 ayat 15 seh kari ayat 21. Matius bindu 12 ayat 15 seh ayat 21, iogeken kami secara tunggal, alu mehamat, tertinggal-tinggal kam kerina perpulungen megikenca. Bagenda nina Kata Dibata. Batang belinna persuruhen pilihen Dibata. Kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e, lawes ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken ia, ipepalemna kerina kalak si penakiten. Jenari ipersingetina gelah man ise pe ola ituriken kerna ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih. Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-ilep la inempetina. La ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e, janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi khotbahta. Salam mejuah-juah man banta kerina, GBKP Runggun Cibinong, perpulungen si kelengi kami. Salam sehat. Tek kami Tuhan Dibata tetap nemani kerina kita i bas perdalanen kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, temanta sendah i bas minggu enda e mekap persuruhen pilihen Dibata. Mungkin dalam bahasa Indonesia kira-kira terjemahannya hamba yang dipilih Tuhan. Hamba yang dipilih Tuhan. Jadi perpulungen ni Tuhan, si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, Matius 12 ayat 15 seh 21 enda, adi sinen secara keseluruhan, bagi ning kami rusur, kalau mempersiapkan khotbah itu seperti main TTS, harus lihat mendatar, menurun, kanan, kiri, belakang, harus lihat juga di atasnya. Maka secara keseluruhan adi sinen i jenda, Matius pasal 12 enda, si pertama, ngerana kerna penungkunen kerna wari Sabat. Karena orang Yahudi ataupun orang Parisi sebenarnya tahu akan peraturan itu, bahwa peraturan itu mereka ketahui, itehna si e kerinana, tapi iujina atena Jesus e, itesna atena Jesus e. Erkiteken Jesus paksa si e adi sinen i bas Matius 12 enda, ia mpepalem kalak si penakiten pada hari Sabat. Di hari Sabat, Yesus itu menyembuhkan orang sakit. Lalu orang Parisi karena atas dasar ketidaksukaan, lanai nari atena ngena man Jesus e, uga kin pe ban Jesus e sikapna, uga kin pe ban Jesus e mejilena kai segala macam, erkiteken sudah kebencian yang menguasai hati dan pikirannya, enggo rate segat nari ia, maka itesna. Padahal sebenarnya di sinen kritik Jesus, kam pe, adi nina bahasa kede, engko pe adi lembumu mate bas wari Minggu, uga kin pe yakin, nina bage me kira-kira, sentabi kal. Kalau ada kambingnya yang terperosok ke jurang, pasti dia tidak akan beribadah pada hari itu, nina. Jadi, enda me latar belakangna perdebaten si lakoken kalak Parisi man Jesus. Jadi, bahan khotbahta i bas Matius 12 ayat 15 seh 21 ndai Ngerana kerna temanta persuruhen pilihen Dibata, hamba yang dipilih Allah. Ertina enda ngerana kerna biak Jesus si kin ia sebagai persuruhen pilihen Dibata. Sebagai dia adalah hamba Allah, bagaimana sebenarnya orang yang benar-benar dipilih Tuhan? Bagaimana sebenarnya orang yang benar-benar menguasai aturan-aturan agama? Uga kin situhuna kalak si meteh uga kin banci membangun kalak, banci memotivasi, banci menyemangati, banci nambahi gegeh man kalak si deban. E maka Jesus erkiteken ia pe kalak Jahudi, dia tahu sebenarnya apa makna dari hukum orang Jahudi, janah tehna ka kai makna undang-undang Musa, hukum Taurat itu, e maka katakenna bahwa hari Sabat itu diperuntukkan untuk manusia, bukan manusia untuk hari Sabat, bukan. Tapi Sabat itu untuk manusia. Ertina da kam, Dibata e mereken peraturan-peraturan man banta, mereken undang-undang man banta, mereken ketetapan-ketetapan man banta, e kerinana guna mpelapang kegeluhenta, untuk melapangkan jalan kita. Jadi ning kami rusur melala perdebatan, untuk apa lagi ada hukum Taurat, Pendeta? Bukan. Ketika orang Israel keluar dari Mesir ke Kanaan, mereka itu harus dipersiapkan menjadi sebuah bangsa yang berbeda. Bangsa yang berkualitas. E maka gelah berbeda ia, gelah berkualitas ia, gelah tuhu-tuhu tampil beda, hukum Taurat yang membuat dia tampil beda. Hukum Taurat itu bukan alat pengekang. Lang, tapi itu adalah anugerah Tuhan. Me sikapen kal nge situhuna da kam lit rambu-rambu, asangken kita nggeluh bagi kalak hukum rimba. Lasor, takil, maaf kata. Sibuat ateta ajang kalak e sibuat. Ternyata dalam hukum Taurat, ola perajang-ajang kalak nina. Artina enggo iaturken si kerinana, jadi harus sieteh sejarahna. Jadi perpulungen ni Tuhan, Yesus si kin ia sebagai persuruhen pilihen Dibata, janah memang erkiteken ia Anak Dibata, Allah tahu siapa yang disuruhnya. Ieteh Dibata ise kin situhuna persuruhen si pilihna. E maka Matius sietehna maka kalak Parisi si tuhu-tuhu meteh kerna kitab-kitab nubuaten nabi-nabi labo ia ngasup memahami kai si suratken i bas Jesaya 42 ayat 1 seh 4. Sebab adi sinen Matius 12 ayat 18 seh 21 enda paralelna ayat si seri banci sinen i bas Jesaya 42 ayat 1 seh 4. Jesus e me persuruhen Dibata, si ndarami ingan si seh kal meterukna, guna ngangkatken kita. Ngangkatken kita i bas ingan e nari, i bas ingan si meteruk e nari, mereken man banta ingan si mulia. Hanya orang yang benar-benar mau turun ke bawahlah yang benar-benar dikatakan sebagai hamba Allah. Langa dicerita ngenca kita da kam, labo siangka uga situhuna perdalanen kegeluhen temanta, i mekuah kal ate kam ninta, tapi kita tidak mau terjun mengetahui apa sebenarnya persoalannya, ise pe beluh. La pe kita erkiniteken kita tahu, tapi Dibata la bage. Banci ka bage, i mekuah nari kalak Karo enda kerinana, la tinari akapna erdosa me nina. Siapa pun tahu. Enggak pun beragama orang tahu. Tapi Dibata i bas diri Tuhan Jesus, nusur ia ku doni, ipilih Dibata ia sebagai hamba Dibata, sebagai suruh-suruhen Dibata, supaya dia turun ke tempat yang paling rendah, tempat yang paling hina, supaya dirasakan bagaimana hidup terhina, supaya dirasakan bagaimana hidup menderita. E maka nusur Dibata e ku doni enda guna nggejapken perbeben kegeluhen, guna ngangkatken kita, guna mengangkat kita dari tempat yang paling rendah ke tempat yang paling tinggi, supaya kita tahu. Jadi Jesus e me persuruhen Dibata si ngataken kebenaran kata Dibata. Si ngataken kebenaran kata Dibata. Tapi la pernah ikatakenna kerna dirina, la pernah. Saya mungkin itu yang hari ini kita belajar, aku pe erlajar, kita pe erlajar kerinana. Semaka megati kita terlalu berdebat sering. Kita tidak mampu melihat mana firman Tuhan, mana yang sebenarnya tidak firman Tuhan. Kita tidak mampu melihat apakah kita dipakai Tuhan atau kita yang pakai Tuhan. Kita tidak mampu membatasi. La siban rusur batas-batasenna, semaka nggit kita rusur berdebat apa segala macam. Adi ning kami rusur, anggaran gereja itu lebih banyak mengurusi konflik daripada mengurusi pelayanan-pelayanan yang holistik. Anggaran gereja itu lebih banyak ngurusi perubatan-perubatan, mengurusi gengsi-gengsi, mengurusi ego-ego, konflik-konflik yang terjadi. Jadi wari enda persuruhen pilihen Dibata ngatakenca man banta, Jesus pang ngataken kebenaran kata Dibata, tapi la pernah ngataken kerna kai pe guna mengangkat dirina. Jesus e me persuruhen Dibata, si erkeleng ate man kalak si lanai lit pengarapenna nggeluh, semaka kalak si pinakiten ndai pe sampatina. Pelacur dia temani, orang buta dia temani, orang kusta dia temani, bahkan Lasarus dia bangkitkan. Ertina ngatakenca man banta, enda me patronta gelah kita terus erlajar guna jadi sekalak suruh-suruhen Tuhan. Orang yang dianggap sebagai sampah masyarakat, Yesus rangkul. Dia tidak menghakimi, dia membalut luka-luka mereka, dia tidak menghukum. Ialokenna ukumen i bas kayu persilang man banta kerina, man gunanta. E maka, dari Kristus, dalam Kristuslah semua bangsa bisa berpengharapan. E maka, si ngarapken pengalemi dosa, si getem pusuhna erkiteken kejahatan dari dalam hatinya. Getem pusuhna erkiteken kejahatan pusuhna, si mindo pengalemi dosa, reh man Jesus, ngarap man Jesus. Labo kita ibuangna, iangkatna kita ku kemulianna. Jadi perpulungen ni Tuhan, sendah kita ngerana Minggu Yuem, itu di buku PJJ nanti cek di rumah, yang lembar warna kuning, itu ada keterangan tentang Yuem. Jadi lit telu pos-pos pemasuken gerejanta enda. Si pertama, kolekte-kolektenta kerina. Kolekte itu juga dibagi tiga menjadi pos utama. Satu kolekte umum, persepuluhan dan kerja rani kita. Itu kita bagi. E maka si peduaken arah dana dan usaha. Sekarang lagi pandemi, tentu pasti macet dana dan usaha. Seperti toko buku Abdi Karya, retreat center, dan yang lain-lain. E maka si peteluken ada sumbangan-sumbangan, salah satunya dari Yuem, dari Yuem. Adi nai, adi kita anak Kabanjahe, PPWG Sentrum, KWK Berastagi, bage pe piga-piga gedung-gedung gereja i Sibolangit kerinana, piga-piga lah ya, gedung-gedung gereja i Kabanjahe, kerinana sumbangan Yuem, United Evangelical Mission, itu dari Jerman. Jadi, maksud kami ngatakenca perpulungen ni Tuhan, Yuem memfasilitasi, Yuem memfasilitasi kita kerinana, sada organisasi enda, gelah la gia kita hadir ku kerina kuta-kuta, paling tidak arah kita banci mereken keriahen ukurta, arah mereken kolekte ekstra, paling tidak sekai lah gia, tentu enggo banci kai kita ikut muat bagin, guna menyalurkan tenaga-tenaga bantu, guna menyalurkan tenaga-tenaga misi, guna nampati perdalanen Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. E maka lit ka nge pandita-panditanta pe sekitar, kari cekndu kari bas buku PJJ ndai lembaran tengah warna kuning, aku lupa ya. Ada 20 atau berapa yang sedang menggeluti ataupun konsentrasi di ilmu manajemen gereja itu dibantu juga oleh Yuem. Langa diharapkan keluar GBKP nari, kita terbatas. Dan setiap ada undangan Yuem untuk melayani di Jerman, Yuem selalu mengundang GBKP untuk pertukaran pendeta ke Jerman. Sudah beberapa tahun sejak terakhir Pendeta Matius Panji Barus, mantan Ketua Moderamen periode 2010-2014, sudah lama ya, itu mungkin akhir tahun 80-an atau 90-an mungkin menurut ceritanya Pak Sase. Maka tahun si lewat pendetanta Albert Purba enggo lulus tes IUM gundari enggo melayani sebagai perwakilan GBKP. Labo melayani kalak GBKP, tapi sebagai mitra kerja pertukaran pendeta ke Jerman. Sekarang melayani di Herford. Jadi si tutoken enda kerinana gelah banci kita saling mengisi, gelah banci kita saling membantu, saling melengkapi, sebab da kam kai kin pe si terjadi bas tengah-tengah kegeluhenta, mbelang man peranin, tapi kurang si ranisa perpulungen ni Tuhan. Ertina banyak hal yang bisa kita lakukan. Erkiteken ketetapen si enggo ibahan Dibata bas tengah-tengah kegeluhenta, e maka harus kita muat bagin bas tengah-tengah kegeluhen enda. Jadi, adi nina ndai ngatakenca Amos 5 ayat 6 seh 14, i jenda ndai katakenna, "Dahilah Tuhan maka kam nggeluh," nina. Ertina Amos seorang nabi yang berasal dari Tekoa di Israel Selatan, di selatan Jerusalem, dipanggil Tuhan untuk bernubuat ke daerah utara di Samaria, di kota Samaria dan di kota Betel. Erkiteken kai, Pandita? Erkiteken lit je paksa se i Israel Utara, i Samaria ras kota Betel, banyak orang makmur, melala kalak bayak, tapi labo sembaba kinibayaken e berpengaruh man kalak musil. Rajin kang ia melakukan ibadah, rajin kang ia merayakan perayaan-perayaan kalak Jahudi, tapi melala paksa se si idah Amos arah pengenehenenna ibukaken Dibata mata-matana, pengenehenenna, e maka isuruh Dibata ia bernubuat ku utara, di Israel Utara. E maka nina ikatakenna, "Dailah Tuhan maka kam nggeluh." Berarti kalau orang rajin beribadah, apakah dia tidak hidup? Berarti orang yang rajin beribadah tapi dia tidak mau mengambil bagian dalam fungsi sosialnya dalam kehidupan ini, nina, adi la kam bage nina, desken api si gurlah me ia, maka meseng ibahanna bangsa Israel, nina. Carilah Tuhan, adi nina Amos 5 ayat 6 enda, bahasa Indonesianya, "Carilah Tuhan, maka kamu akan hidup." Berarti selama ini imannya tidak hidup. Kinitekenna la nggeluh. Karena dia rajin beribadah, tapi tidak berdampak rajin beribadahnya itu dengan membantu orang lain, nampati kalak si deban. Erkiteken melala kalak bayak paksa si, imam-imam pe bayak, kalak Lewi pe bayak, raja pe bayak, hakim-hakim pe bayak, erkiteken ndedeh kalak musil. E maka Yuem mau mendistribusikan pelayanan ini bukan hanya di ruang lingkup mimbar gereja saja, tapi dakam bagenda. Tempat-tempat yang terbelakang, Yuem ada di situ. Contohnya, waktu erupsi Sinabung, Yuem itu menggelontorkan beberapa ratus, saya lupa ya, ada ratusan juta untuk membantu saudara-saudara kita, kade-kadenta si Tanah Karo ah si terdampak erupsi Sinabung. Jadi bukan hanya untuk teologi saja Yuem itu, bukan hanya untuk bangun gereja, tapi membangun kemanusiaan. Enda me maksud teks enda perpulungen ni Tuhan. Janah teks ndai siogeken duana pertuanta ndai, Amos 5, bage pe sada nari Juna 2 ayat 9 ndai, Juna dakam adi sinen adalah orang yang menolak untuk pergi ke Niniwe. Karena dia tidak mau erkiteken la atena Niniwe e iselamatken Dibata. Yuem mau supaya semuanya orang mengenal kasih Kristus. Semuanya orang bisa kenal Kristus. Kerina kalak banci ndatken kekelengen Dibata i bas tengah-tengah kegeluhen enda. E maka kita kerinana, kita kerina e mekap hamba-hamba Tuhan yang dipilih oleh Tuhan. Jadi kita perpulungen ni Tuhan, i bas kita ngerenungken temanta enda, e maka persuruhen pilihen Dibata, lit sekalak teolog gelarna H. H. Rowley, sudah meninggal ini. Ikatakenna bagenda, kita dipilih untuk melayani, bukan untuk dihormati. Kita dipilih untuk melayani. Jadi kriteria hamba yang dipilih Tuhan itu adalah menurut penetapan Tuhan. Kai si suruh Tuhan, e si dalankenna bas tengah-tengah kegeluhenna. Jadi itekanken H. Rowley enda, maka pemilihen i jenda ula iartiken sebagai tanda kita dipilih, jangan diartikan sebagai tanda kita lebih baik daripada orang lain, bukan. Allah lebih favorit kepada kita, bukan. Labo bage. Gelah arah kita banci ka sipembarken keleng ate Dibata, gelah arah kita ipilih Dibata, kalak si deban pe nggejapken keterpilihenta, kalak si deban pe nggejapken keleng ate Dibata. Jadi bukan karena kita lebih favorit. Adi nina Kitab Ulangan, "Hai Israel, bukan karena kamu bangsa yang paling hebat maka kamu dipilih. Kamu bangsa yang paling sedikit di muka bumi ini. Tapi Aku mengangkat engkau, sehingga Aku menjadikan engkau menjadi anak emasku, menjadikan engkau menjadi pilihanku," nina. Jadi labo erkiteken lebih favorit, lebih hebat, nina. Kita ipilih guna ngelai. Berarti kita harus membuang kerina sura-sura ntah pe kepentingan enda jine guna nggeluh sue ras kai si nisuraken Dibata. Sebab konsekuensi arah kai si nisuraken Dibata lebih mbue, berarti kalau mau menjadi hamba Tuhan, ya berarti harus banyak menderita, banyak pergumulan, mungkin juga menghadapi kematian. Mungkin, semoga tidak mati. Karena gini, kalau menghancurkan batu bisa, tapi kalau memukul batu kan bisa hancur. Kan bisa kita ratakan batu itu atau kita giling jadi serbuk pasir dia. Hati manusia nggak segampang itu. Hati manusia tidak segampang itu, tidak seperti batu tadi, kalau diratakan dia mati juga manusianya. Bukan seperti itu. Jadi konsekuensinya, banyak konsekuensi ketika kita mau melayani Tuhan. Ada banyak penderitaan, pergumulan, bahkan mungkin menghadapi kematian daripada kemakmuran, asangken kemakmuran. Banta lebe, adi kita aktif, senta lebe enggo harus sipelebeken. Sepeda motorta enggo sepeda motor si nterem. Mobilta enggo mobil si nterem. Adi nggit kita, bage ia. Tapi kalau kita tidak mau sih sebenarnya nggak masalah juga. La masalah. Tapi jadi persoalan, kita sudah melewatkan kesempatan yang Tuhan beri. Enggo silewatken kesempatan si ibereken Tuhan man banta guna ngelai Dibata, guna nehken kekelengen kempak sekelewetta. E maka suruh-suruhen Dibata e me kalak si mereken dirina guna isuruh Dibata. Suruh-suruhen i bas bahasa aslina adalah budak ataupun yang melayani, si ngelai. E me kalak si erdahin guna keperlun tuanna yang membuat dia bisa bekerja. Orang yang melayani keperluan tuannya yang membuat dia bisa bekerja. Jadi kita di dunia ini adalah untuk melayani Tuhan. E maka sekalak suruh-suruhen Dibata harus tetap isadarina dirina sebagai pendilo Dibata. Suruh-suruhen si tetap menyadari pendilona, hamba yang tetap menyadari panggilannya, tentu panggilannya itulah menjadi kontrol. Yang menjadi kontrol yang kuat supaya dia menjadi hamba yang militan, supaya dia mampu mengambil bagian. Itu yang menjadi kontrol dalam dirinya. Adi ning kami da kam, si erdahin Tuhan e labo pandita nja, labo pertua diaken, si erdahin Tuhan e kita kerina. Sabap da kam, itepa Dibata doni enda, iciptaken Dibata doni enda, kita me suruh-suruhen Dibata guna ngusahai ras njagaisa, maka kita kerinana suruh-suruhen Tuhan e. E maka nina katakenna jenda, sabap suruh-suruhen Dibata lit labo erkiteken kinilangasupen Dibata i bas ngaturken doni enda. Hamba Tuhan itu ada bukan karena ketidakmampuan Allah mengatur dunia ini. La gia lit suruh-suruhen e, Dibata ngasup njadiken kerinana seh kal ulina. Labo erkiteken Dibata perlu penampat, seh maka suruh-suruhen Dibata e lit. Dibata banci lit, gia la lit suruh-suruhen, tapi suruh-suruhen Dibata banci la lit adi la lit Dibata. Artina mari sipahami si e kerinana. Jadi, banci ikataken kepeken suruh-suruhen Dibata e lit erkiteken kemauan Dibata, kininggiten Dibata makekenca. Kemauan Allah untuk memakai kita, menjadikan kita kawan sekerjanya guna njadiken maksud-maksud sura-sura Dibata jadi nyata i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Hamba Allah, suruh-suruhen Dibata e lit erkiteken kiniulin Dibata saja, erkiteken kiniulin Dibata ngenca si terjadi. E maka si pentingna kal si perlu irenungken perpulungen ni Tuhan. Jadi pelayanan kita sebenarnya, banyak orang selalu menganggap bahwa melayani itu sepertinya sudah keren banget ya. Melayani itu nggak gampang gitu. Melayani banyak pengorbanan, banyak korban perasaan yang harus kita lalui. Jadi pekerjaan kita itu sebenarnya bukan melayani dalam tanda kutip yang seperti kita pikirkan. Pekerjaan kita sebagai orang yang dipilih Tuhan itu adalah setia kepada Tuhan, setia terhadap apa yang diberikan Tuhan untuk kita kerjakan dalam dunia ini, i bas kegeluhenta. E maka ise pe si ngataken dirina suruh-suruhen Dibata, kesetian e me si dahikenna. Loyalitas itulah yang dia tunjukkan. Itulah wujud kerjanya, itulah wujud nyata pekerjaannya dalam hidup ini. Enda me bentuk nyata i bas si ugapana pe pendahin si lakoken kita bas tengah-tengah kegeluhen enda. 60 tahun Yeremia berkhotbah, la sada pe tobat, da kam kari latih kelenge, 60 tahun la sada pe tobat. Sada pe la tobat, 60 tahun ia. Tapi hanya itu disuruh Tuhan, "Engkau khotbah saja, Yeremia, khotbah, khotbah," nina. "Khotbah saja, khotbah terus, khotbah," nina. Jadi, perpulungen ni Tuhan, hanya kita diminta untuk loyal. Erkiteken, karena bakal jadi berbeda, bakal jadi berbeda ia di pelayanan suruh-suruhen Dibata, kalau pelayanan kita, kita kerjakan tanpa ada kesetiaan di situ. Maka kai kin pe mberat nge siakap. Kai kin pe mberat. Dua kali kulit pe mberat siakap. Misalna, bage ia. Muat bagin pe mberat siakap. Jadi, pelayanan adi la lit i je kesetiaan, pelayanan kalau tidak ada di situ kesetiaan hanya sebatas aktivitas biasa. Ya, rutinitas saja udah datang, datang. Kalau tidak ada situ komitmen, kalau tidak menyadari bahwa kita dipanggil Tuhan, kita mendapatkan kesempatan dari Tuhan, kita mau melayani Tuhan, maka ya seperti rutinitas biasa. E maka dungna bage-bage saja pe ninta. Kita yang seperti ini saja, Allah selalu membarui hidup ini terus-menerus loh. Seperti itu. Bage-bage saja pe litna ninta. Karena tidak ada kesetiaan situ, tidak ada loyalitas. Tapi adi lit kesetiaan, tentu kesetiaan e ka pe mereken semangat, motivasi, mereken kekelengen, bage pe lit kuasa. Ada kuasa untuk melayani Tuhan ketika ada di situ kesetiaan. Adi lit je kesetiaan. Si erbanca jabu-jabu kalak Kristen e bertahan da kalau kak senna. Kesetiaan. Enca erbanca setia. Setia enca erbanca tahan e kerinana. Bage pe gereja, yang membuat kita bertahan semua, yang buat loyal itu adalah jemaat-jemaatnya. Kesetiaan itu. Kesetiaan. Jadi, Tuhan ndilo suruh-suruhenna bukan sekedar melayani, tapi setia dalam pelayanannya. Setia bas ngelai Tuhan. Kita bukan hamba-hamba pelayanan rutinitas. Tapi kita dalam rutinitas itu, kita selalu setia untuk menjalani pelayanan kita. Enda me maksudna kata Dibata, gelah alu bage banci kita memahami bahwa luar biasa cara Dibata engkelengi kita bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi perpulungen ni Tuhan, kai si kataken enda ndai? Ndai katakenna, adinen ayat 18 seh ayat 21, bahan khotbahta nina ndai, mulai ayat 10, "Enda me persuruhenku si enggo kupilih, ia me si kukelengi dingen si ngena ateku, kubereken me kesahku man bana, janah ia me si mberitaken kebujurenku man kerina bangsa." Maksudna kai? Kepeken arah si enda sieteh maka palasna kita, dasarnya kita dikatakan sebagai hamba Tuhan, apapun itu, ise pe kita, karena Allah yang menetapkan kita. Dibata si netapkenca, Tuhan si milih kita, Tuhan si nuruh kita. E maka perlu sirenungken i jenda, kai si ngena ate Tuhan si harus kudalanken, kai si ngena ate Tuhan. Labo erkiteken gegehta, beluhta, maka banci siban ngena ate Tuhan e. Labo banci, adi la sisungkun lebe ia. Adi siban-ban saja seleranta, da kam, la kari selera Tuhan. E maka da kam, ku ja pe kita, aku labo kusalahken kam perpulungen. Iya, telu kali aku ibadah sada wari, Pendeta. Enggak masalah sebenarnya, tapi dalam memahami teologianya kami harus ajarkan kepada kita semua. Artina, Dibata e lo man daramen, sebab Dibata ndarami kita, gelah sieteh sura-surana. Adi sidarami Dibata e menurut seleranta, menurut pengakapta, menurut sorta saja, asa ndigan kin pe labo terpuasken kita batinta enda, pusuhta enda. Adi la kin sibereken Dibata erkuasa bas tengah-tengah kegeluhenta, adi sibereken Dibata erkuasa i bas tengah-tengah kegeluhenta, Dia memilih kita, menetapkan kita, e maka ikatakenna, "Enda me suruh-suruhenku, si enggo kupilih, ia me si kukelengi," nina. Sampai kapan pun kalau dengan kekuatan kita, lo banci, enggo me ngena ate Tuhan e ninta. Lang, gua ban ya. Enggo me pas akap Tuhan e ninta. Lang. Artinya harus kita cari dulu. E maka daramilah Tuhan maka kam nggeluh nina Amos ndai, berarti lang nggeluh-nggeluh sedekah enda bicara bayak pe, bicara rusur pe ngerayaken perayaan Sabat nina. Karena menindas orang. Nah, jadi Tuhan si milih kita. Jadi katakenna kai jenda, labo erkiteken gegehta. Erkiteken Tuhan si ngataken, "Enda me persuruhenku si enggo kupilih." Kita mungkin saja kecil, mungkin saja tidak dihormati orang, mungkin saja jumlah kita pun sikit. Tapi adi ngena ate Tuhan, banci kita jadi megegeh, banci kita jadi kuat. I ja nari, i ja nari ulu gegehta, nina, "Kubereken me kesahku man bana, janah ia me si meritaken kebujurenku man kerina bangsa." Erkiteken Roh Allah, kesah Dibata. E maka payo bagi si kataken Nabi Sakaria, Sakaria 4 ayat 6b. Labo erkiteken gegeh tentera, ntah pe arah gegehndu jine, maka seh sura-surandu, tapi arah kesahku nge jine, melalui Roh Allah. Jadi tidak ada orang yang tidak bisa melayani. Bagi kataken lebih bas PJJ, aku la kap bidangku e ninta, kai segala macam. Lo lit kalak si la erbidang-bidang bas babo doni enda, kerina beluh bage ia. Kerina beluh, la lit kalak si la beluh melayani. Semua orang bisa melayani. Persoalannya, mau nggak dipakai Tuhan? Itu persoalannya ini, sekarang ini. E maka si jadi penungkunen man banta, guna kai nge itamaken kesahna e man banta, guna meritaken kebujuren Dibata man kerina bangsa. Artina, meritaken keadilen, meritaken kebenaran, enda me tugas si mbelin, enda me tugas si luar biasa. Nehken kebenaran Dibata. Kai si kataken Dibata enggo sipeseh man kalak si deban, me luar biasa kal nge tugasta. Enda me tugasta sebagai hamba, sebagai persuruhen pilihen Dibata. Tapi hati-hati, hati-hati. Banci saja kita jadi sombong, megajang rukur. Lo keri hamba e terjeng hamba ngenca, tapi tidak menghamba. Itu pun persoalan juga dalam kehidupan kita. E maka perpulungen ni Tuhan, ikatakenna kai jenda, gelah kita terus banci la erngadi-ngadi nehken kebenaran. Supaya tahu apa kata Tuhan, tanya dulu Tuhannya. Tanya dulu. Jadi berdoa itu terakhir, dalanna gua ertoto. Berdoa itu nina, tingkatan yang paling tinggi dalam berdoa itu tidak lagi ngomong, tapi sudah hati ke hati. Jadi nina sarjana-sarjana Alkitab mengatakan, Yesus itu ngomong itu di Taman Getsemani, Pendeta. Itu sebenarnya nggak ngomong, tapi karena untuk dibahasakan, dibuatlah itu menjadi sebuah bahasa. Sebenarnya Yesus tidak ngomong, jadi dari hati ke hati. Tingkatan yang paling tinggi. Enggo ngerana kita man Tuhan, la pe sibelasken. La pe sibelasken. Sama seperti Hana yang komat-kamit mulutnya, tapi angkana kai sura-sura Tuhan. Enda me kata Dibata si banci pegegehi kita, selaku kita persuruhen pilihen Dibata, Dibata si masu-masu kita. Amin, ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur ku adepenNdu Bapa, kataNdu enggo aloken kami, pasu-pasulah, gelah banci pakeken kami kataNdu e erguna bas tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton dingen pengarapen kami, i bas Kristus kami erlebuh. Amin. E maka sabancina perpulungen tedis kam kerina, mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Baca, nak. Perpulungen kundul lebe, bage. Kat, kat dah lebe, kat. Perpulungen enggo banci kam kundul. Sepaksana kita nehken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palasta i bas kita nehken persembahen, turang ras senina, Tuhan ngergaken kita alu mpeteruk baNa, dingen nehken keleng ateNa amin gia Ia ngalaken kiniseran. E maka, mari dage sisehken pengataken bujurta, si jadi tanda kita ngendesken kegeluhenta man Dibata. Siendesken dage persembahenta, janah rende kita Kitab Ende-enden 272 bait 1 ras 2. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, bengket kita i bas pertoton syafaat, bage pe pertoton persembahen, mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, mari ertoto kita. Tole kami ngataken bujur man baNdu, Bapa. Keleng ate si tetap negu-negu kegeluhen kami la pernah erleka keleng ateNdu e. Aminna pe mungkin melala keterbatasen kami memahami ngertiken sura-suraNdu. Tapi tek kami bas proses-proses kegeluhen enda, penjayamen Tuhan tetap ialoken kami. Tuhan tetap erkeleng ate mehuli nandangi kami. Maun-maun kami jatuh bangun ngertiken keleng atendu e, semaka mungkin la siangkan, semaka mungkin lit ukur-ukur negatif sesapih kami. Tapi angkandu kap keterbatasen kami memahami Kam. E maka Tuhan, ajarilah kami tetap. Bage pe kerna katandu si enggo ibegiken kami tole pe mindo kami man bandu, gelah banci kami makekenca i bas tengah-tengah kegeluhen enda, gelah erguna katandu e. Ertoto pe kami man kerina serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken tengah-tengah runggun enda. Tuhan pe masu-masu, gelah serayan Tuhan pe banci megegeh, meteruk rukur ndahiken dahin Tuhan, mbue hal-hal si inovatif, kreatif si dahikenna guna neken pelayanan man kerina perpulungen. Bereken rejeki si simpar, kesehatan dingen Kam si mpepaguhi kinitekenna kerinana sada jabu, serayan-serayanndu enda guna tetap secara aktif nehken pelayanan man kerina perpulungenndu. GBKP si tetap terus ipakendu guna nehken pelayanan man kerina jelma sebelang-belang doni enda. Tuhan pe masu-masu pandita, pertua diaken, vikaris, detaser, moderamen, klasis, kerinana, Tuhan pe si masu-masu, gelah alu bage banci kami kerinana pe bergandengan tangan guna menghadapi perbeben si mberat pandemi COVID-19 enda, gelah banci terlewati, banci kami megegeh, o Tuhan. Bage pe ertoto kami man perpulungenndu i bas minggu enda si tambahkenndu umur perjabunna, bage pe ulang tahunna secara pribadi, Tuhan pe masu-masu, gelah alu bage malem atena nggeluh i bas Kam, igejapkenna Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Man perpulungenndu si nehken persepuluhen, pengataken bujur, dana dukungen runggun, janji iman, Tuhan pe si masu-masu, gelah alu bage igejapkenna enda kerinana rehna bas Tuhan nari, janah iberekenna ka si mehulina man Tuhan tanda pengataken bujurna. Ersembah, labo erkiteken ise pe nuruhsa, labo erkiteken pandita nuruhsa, labo erkiteken gereja, tapi semata-mata erkiteken Dibata si nuruhsa, labo erkiteken Dibata e kurang bayak, tapi gelah teh kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Bage pe ertoto kami man perpulungen kami si mungkin i bas masa-masa pemulihen, Nande Rio, Beru Kaban, Karel Sembiring, Biring Fani, orang tua kami, Bapa Pendeta P. Meliala, bage pe Nande Ledis, bage pe si mungkin la tersingetken kami gelar perpulungenndu si sangana masa-masa pemulihen tah pe sakit, Tuhan pe masu-masu gelah Tuhan si mereken tambar, bage pe si mereken kesehatan si sempurna, si rehna bas Kam nari gelah banci ka ia megegeh pe, Bapa. Bage pe ertoto pe kami gelah virus corona enda pe banci terlewati, apakah mungkin enda tetap lit, tapi kami me si mungkin harus beradaptasi. Ajarilah kami, bereken pengangkan, gelah banci kami ndalani new normal life alu mehuli. Kegeluhen si mbaru enda pe banci idalani kami alu sikap. Pemerintah kami si tetap nehken keputusen-keputusen, himbauan-himbauan man kami kerina rayatna, Tuhan pe si masu-masu si mereken kepentaren. Kerina tim medis si japa pe ringan, Tuhan pe si mpegegehi, si mereken kekuatan gelah alu bage banci ia dalanken pelayanenna pe alu mehuli. Kami pe kerinana si muat bagin i bas peribadahen enda, Tuhan pe masu-masu gelah kininggiten kami, kemauan kami, semangat kami tetap luar biasa guna melayani Kam pe, Bapa. Ise pe kami la erndobah bahan, pandita, pertua, song leader, pemusik, bage pe multimedia, Tuhan pe si masu-masu pelayanan kami. Persembahan si enggo pepulung kami pe pasu-pasundu, gelah banci jadi bau semrim, tama pujin man gelarndu si badia, gelah arah e pe gerejandu GBKP pe banci makeken persembahan enda alu sikap guna nehken pelayanan. Bage pe bas minggu enda ilakoken kami kebaktin minggu IUM, bage pe isehken kami kolekte ekstra guna mendukung pelayanan IUM, pasu-pasu pe kerinana Tuhan, gelah kami pe persadan gereja-gereja IUM sedunia bage pe Asia, selaku kami keluarga Kristus, gelah tetap ngasup ndalanken misi Dibata, gelah jadi pasu-pasu nandangi kerina tinepa, bagi si turiken kami bas khotbah ndai. IUM labo terjeng ndalanken dahin-dahin pelayanan secara menurut pemahaman kami gereja, tapi dahin-dahin kemanusiaan si deban pe idahikenna. Bage pe ertoto kami gelah kerina perpulungenndu GBKP Runggun Cibinong, ipasu-pasundu, ikepkepndu, ijaga kawalindu kerina perdalanen kegeluhenna. Anak-anak kami pe si mungkin ujian denga, Tuhan pe si masu-masu, gelah ia pe banci ndalani proses ujian enda pe alu sikap kerinana, Bapa. Melala isi ate kami pindoken kami man bandu, tapi tek kami Kam kreatif ngaturken kerina keperlun geluh kami, Bapa. Enda me toto dingen pengarapen kami man bandu, sabap reh kami ngendeskenca i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Asa bancina perpulungen tedis kam kerina, si bengketi me tekad ntah pe komitmen nggeluh. Kam e me surat ni Kristus, si labo itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Dirinta e me gereja Tuhan, ingan Dibata reh nehken keleng ateNa man doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, ngendesken geluhku jadi rumah pertotonNdu, gelah geluhku jadi dalan pasu-pasu ras kesangapen man doni enda. Kami tepa tudu ras tempas Dibata. Dirindu e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. O Tuhan, erpadan aku njaga diringku, gelah idah doni enda rupaNdu i bas rupangku, gelah gejap doni enda pusuhndu arah pusuhku, gelah idah doni enda pendahinndu arah pendahinku. Mari dage sipepaguhi perpadanenta man Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 381, siendeken kari bait 1. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli si ngena ateNa. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, tetap ersinalsal. Mari dage sibelasken pertoton bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, mari dage sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bage pe ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i doni si jahat nari. Sabap Kam kap si mpuna kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, elakenlah kegeluhen si mehuli man doni enda. Ergakenlah temanndu manusia, bagi Tuhan enggo ngergaken geluhndu. Jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tuhan Dibatanta, si enggo ndilo kam i bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.